Bon, j'aime bien parler maintenant de décroissance, de low-tech, réfléchir à comment réparer plus de choses. De plus en plus de gens s'intéressent à ça, mais c'est pas pour autant que eux ou moi-même, on sait comment faire. Concrètement, il y a moyen de faire des choses pour moins gaspiller, moins jeter. Les gens sombrent un peu facilement dans le aujourd'hui on peut rien réparer, c'est fait comme ça, on n'y peut rien, il faut tout le temps racheter. C'est vrai pour certaines choses, c'est pas vrai pour tout et cette vidéo va le montrer. Là c'est un moniteur d'ordinateur, donc c'est une entrée VGA, une entrée DVI, c'est tout con, et qui a cessé de fonctionner tout simplement. C'est-à-dire que, alors celui-là je crois qu'il affichait plus aucun signal quand on branchait. Mais j'en ai réparé plusieurs et les pannes peuvent être assez variées, c'est pas bien grave. Donc déjà, on commence par démonter la bête. Alors ça c'est clairement le plus chiant. Il y a beaucoup de clips, pas toujours des vis. Et il faut faire gaffe à bien noter les connectiques, s'il y en a des similaires qui ne sont pas détrompés, ok, qui va où. Et puis, à descotcher, faire attention à ne pas arracher les câbles, ce genre de choses. Donc on y va tranquille, on ouvre, on note, on prend des photos et ça devrait bien se passer. Là, voilà la fameuse carte. Alors c'est uniquement la carte d'alimentation. La carte qui gère le signal est à part, donc c'est plus facile. Les composants sont gros. Il s'agit donc dans un premier temps de regarder les valeurs des condensateurs et ensuite on va les commander sur internet et on reprendra la réparation une fois reçue. Là bien sûr je les avais déjà achetés, j'avais déjà démonté l'écran une première fois, donc je les change dès maintenant. Alors, on fait attention à ne pas se tromper. Je précise qu'il n'y a pas besoin de connaissances très profondes, très techniques. Le fer à souder, c'est une affaire à 30 €. Moi, j'ai appris à souder au collège comme normalement tout le monde. Enfin, je sais que maintenant, les jeunes générations, c'est pas systématique. C'est dramatique. En tout cas, voilà. Donc, on a un fer à souder pas assez puissant d'ailleurs, mais bon, ça fait le taf. Une petite pompe à dessouder, ça vaut 8 € là pour enlever l'étain. Et je ressoude. Alors moi je soude au plomb parce que c'est plus facile et que quand on n'a pas un fer puissant, c'est quasiment impossible de souder sans plomb. Donc on nettoie bien les composants, on retire proprement les composants, on bousille pas le circuit, on n'arrache pas les pistes ou que sais-je. Après on retire les pattes bien sûr. Bon, ça normalement encore une fois je pars du principe que tout le monde sait souder vaguement, ou au pire vous regardez des tutos sur internet si vous êtes jeune et que vous n'avez pas appris ça à l'école. Mais voilà, ça c'est pas spécifique à ça quoi. Donc les condensateurs, quand ils vieillissent, ils finissent par crever. Alors les vieux disques ils gonflent, enfin en tout cas moi j'entendais dire ça. Il se trouve que là ils gonflent pas. Donc en fait on les remplace tous au pif. Il existe des appareils et des techniques pour les diagnostiquer. J'ai pas ça, et puis j'ai pas les connaissances pour le faire. Donc voilà, je les change tous. Alors là, ce sont des composants haut de gamme Worth, mais sur d'autres moniteurs, j'utilise des composants premier prix achetés en Chine, et ça va très bien. Ce qu'il faut bien comprendre, c'est que là, il est question de quelques euros à peine pour changer tous les composants, enfin tous les condensateurs de votre moniteur. Donc clairement, on est dans un rapport coût-réparation qui est excellent quoi, hein, sur un moniteur qui vaut minimum 120 voire 200 €. Sur une télé, ça peut bien sûr monter encore plus cher et la même technique peut être utilisée. Il faut bien comprendre que la panne principale sur un écran quel qu'il soit, ce sont les condensateurs qui ont fini par mourir en fait, hein, à la longue. Et donc du coup le but du jeu c'est de repérer les condensateurs, leurs valeurs en farad et en volts, et ensuite d'acheter exactement les mêmes, et de les remplacer bien évidemment à l'identique. Alors c'est pas forcément très sorcier, en général il y a 5 ou 6 types de condensateurs, certains sont en plusieurs fois. La taille des condensateurs est souvent relative à leurs caractéristiques, du coup en général pour les positionner ça se fait assez bien. Et ensuite, on remonte tout dans le sens inverse, en ayant pris soin de rien oublier, de reconnecter tout bien où il faut, sans forcer, sans casser. Voilà, rien de sorcier là non plus, c'est un peu laborieux par moment. Et ça fonctionne. Donc voilà, temps de la réparation,
Bah, en vrai, une trentaine de minutes, ça peut être fait. Alors, un peu plus de temps, le temps de commander les condos sur Internet, c'est sûr, et de les recevoir. Mais on se retrouve avec un écran qui est opérationnel et qui, a priori, est reparti pour durer une dizaine d'années.